Ca ba kɛ mal. Ca ba kɛ mal kɛ ciöt Yecu. Yecu Kuäär. Ci lɔcdä tɛth, an dämandun William Duɔth. Cä lɛ ben kä live kä gua̱a̱ni mal kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Tëëkɛ thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw ti go̱o̱rä bä bi nyuak kɛ kɔn kɛɛl. Gua̱a̱ dee kɔn pal. Kɛ nhiam bar rɔ moc kɛ diit kɛɛl. Mi la ja̱ lar gɔaa ɣöö Yecu ɛ moc dee path mi ca ŋun. Yecu ɛ moc dee path mi ca ŋun. Anan gɔɔy puɔ̱ny cɛ den nä. Nɔŋ ni Kuoth Nhial kokɛn dee. Ca la kɛ riɛmdɛ diɛ jɛ kɛ yiëë. Nɛmɛ ni ruacdɛ nɛmɛ di̱tdɛ. Puanyɛ ni kändɛ rɛy ni̱ni diaal. Nɛmɛ ni ruacdɛ nɛmɛ di̱tdɛ. Puanyɛ ni kändɛ rɛy ni̱ni diaal. Ta̱a̱ kɛ tɛth luaac kɛ puɔ̱th mi ca thop. Lac tɛth luaacdä ca nhiamdɛ kum. Jak nhial bɛ kɛ piny wee kɛ ni nhial. Jiöth mal ɛmɛ ni luɔ̱n ni nhɔkän. Nɛmɛ ni ruacdɛ nɛmɛ di̱tdɛ. Puanyɛ ni kändɛ rɛy ni̱ni diaal. Nɛmɛ ni ruacdɛ nɛmɛ di̱tdɛ. Puanyɛ ni kändɛ rɛy ni̱ni diaal. Ta̱a̱ kɛ tɛth luaac kɛ puɔ̱th mi ca thop. Ta̱a̱ kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t rɛy Kanada. Guɛcä kɛ liɛpä, guɛcä ni nhial. Thiaŋä kɛ gɔɔydɛ bä nhökdä an. Nɛmɛ ni ruacdɛ nɛmɛ di̱tdɛ. Puanyɛ ni kändɛ rɛy ni̱ni diaal. Nɛmɛ ni ruacdɛ nɛmɛ di̱tdɛ. Puanyɛ ni kändɛ rɛy ni̱ni diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ gɔaa banɛ pal. Ɛ liak kɛn luth kɛ puɔ̱ny mi do̱raar tekɛ ji̱ jɛn ji̱n Kuoth in ci nhial kɛnɛ piny cakɛ bar kɛ tin diaal thi̱n. Ci lo̱c kɔ tɛth Kuoth kɔ ci kam cäŋ ruɔ̱n waŋ ɛmɛ Kuoth nhial kɛnɛ piny kɔ cakɛ thaak ɛmɛ cop kɛɛl kɛ gaat maar tin tekä media kɛnɛ tin tekä Gambɛlɛ kɛ tin tekä US kɛ tin diaal tekä African gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Jak ni riɛt malä ti ciek ciek ti Kuoth ti ci kam kɔ kɛ jɛn gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ti kä bikɛ pɛn rɛy lo̱c ni kɔ Kuoth nhial kɛnɛ piny. Ala tim kɛ ɣöö ci lat ɛ gua̱a̱ kä nyuth jɔt ɛ ɣöö ram mi wä tiɛm jɛn ba jɛ moc kɛ bi̱i̱ mi bo̱r kä bɛ jal kɛɛl kɛ ɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ gua̱a̱r mi gua̱n cuŋni lar ji̱ tɛth luaac kɛ ɣöö ciɛ puɔ̱th kɛ thaak kɛnɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ liak kɛn luth kɛ puɔ̱ny tekɛ ji̱ kɛ ciötdu kɛ ciöt kɛn mi la kuɛɛra. Amen. Gɔaa. Kɛ nhiam, ci lɔcdä tɛth kä lar kuäär Kuoth lar jɛ tɛth luaac kɛ cɛ kam thaak kɛnɛ mi ni di ti, kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn duɔ̱ɔ̱r mi cɔali ruac Kuɔth dee kɔn lat kä media kɛ cäŋ ɛ nhiam. Kɛ thok ci Bible Matthew ɛ lat kä cio̱k kä 5. Ɛn ɣöö pathakɛ naath, pathakɛ nɛy ti, pathakɛ nɛy ti. Ji̱ raan mi lätdi in walɛ. Luc rɔ ji̱ kä ji̱ raan mi lätdi in walɛ. Mi lätdi ni mi jiääk cɛ rɔ kɛ yɔ̱ŋ kɛl mi ciɛ kɔn lat. Yɔ̱ŋ ɛmɔni la jälɛ kɛ gik duɔ̱m ni ciaŋ. La wee mi lɛl mi jiääk bɛ rɔ luɔ̱c kä mi lɛl ni mi gɔaa bä bɛ rɔ luɔ̱c. Ɛn yɔ̱ŋ ɛmɔni tëëkɛ ciek mi dɔ̱diɛn mi cɛ ŋɔ̱ŋ mi tekɛ gaarɛ wä cäŋ. Kɛ gua̱a̱th mi cɛ ben bɛ ciek jiök i̱ mocä kɛ da̱a̱bo. Yɔ mi ciek jiök i̱ mocä kɛ da̱a̱bo, bi ciek kɛ moc kɛ da̱a̱bo. Bɛ ciek jiök kɛ guut ɛ gɔaa mi lätdi mi jiääk luc in rɔ ji̱ kä mi lätdi mi gɔaa luc in rɔ ji̱ ni ciaŋ. Mɛ mi ciek ŋɔaŋ cɛ yɔ̱ŋ luɛŋ. Cɛ yɔ̱ŋ ka̱m da̱a̱bo ni da̱ŋ rɛw ti cɛ luɛŋ. Mɛ cɛ da̱a̱bo ni da̱ŋ rɛw ti cɛ luɛŋ cɛ kɛ ka̱m yɔ̱ŋɔ. Gua̱th in däk duel gɔ̱rkä piny cɛ wä rum kɛ gaat ciek bäkɛ raar duel gɔ̱rkä. Then mi cɛ wä rum kɛ gaat ciek bäkɛ raar duel gɔ̱rkä mɛ cɛ gaat ciek cɛ ka̱m da̱a̱bo ni da̱ŋ rɛw. Mɛ cɛ ka̱m da̱a̱bo ni da̱ŋ rɛw tin cɛ luɛŋ ɔ ci gaat ciek cikɛ li̱w. Then cɛ wä nyɔk ɔ luny cieŋ cɛ wä ruac kɛ ɣöö mi lätdi mi gɔaa bɛ ji̱ jek kä mi lätdi mi jiääk bɛ ji̱ jek. Kua̱r riet mi lɛ lar kɛ kɔn nɛy ti ŋuan ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ. Jakä rɔ kɛ ɣöö bia gaat gua̱n jiäkni. Kä Mɛthiu cio̱kä 3, kä ŋi̱i̱c wut kɛ mi cuali Jɔ̱ɔ̱n ɛ lɛɛk ila Yecu Kritho jɔɔc yiɛɛr kä Jɔrdɛn. Cɛ lat ɛ gɔaa ɣöö jiökɛ ji̱ Pɛrisi kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3 bɛ̈th ɛn bärɔwdiɛn. Cɛ wee yɛn dee ithɔɔli, ɛŋa mi jiök yɛ ɣöö bia rɔ bar kɛ duec Kuoth di̱i̱t nhial ɛ bee yi. Thiecdɛ ɛn täämɛ derɛ ku la ɣöö naath dee kɛn dee ithɔɔli i̱di. Kä ŋu mi dee na jakä dee ithɔɔli. Kä kɛn ni ti ci gɔ̱a̱r kiɛ ti ŋi̱ny ŋɔaani mi thuɔ̱k kä Baibol ɛn walɛ ɛn mɛn ɣöö banɛ Baibol bi jek. Jɔk kɔn kɛ ten in di cɔl ji̱ Jews ti la ti ji̱ Pɛrisi thi̱n. Tin di kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ta̱a̱ mi dap kɛ Jesus ci ni ti ŋuan ni kɛn ci rɔ mat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä Jerusalem. Ca ji̱ Pɛrisi kɛ ji̱ Giri̱th kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ŋuan ni go̱o̱l cikɛ ben kä Jerusalem. Mi kɔn guic kɔn riet di lat Yecu, I mean, riet di lat Jɔ̱ɔ̱n, ɛn ɣöö yɛn dee ithɔɔli, ɛŋa mi jiök yɛ ɣöö bia rɔ bar kɛ duec Kuɔth Nhial di̱i̱t ɛ bee yi. Ɛ mi bumbum. Kɛ nhiam dee kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö raan ɛ raan, thɔl ɛ thɔl, dee raan wi̱i̱ a dɔ̱th thual i̱di. Mi kɔn guic kɔn kä Baibol Tuk Cäkä Wa̱a̱, ɛ cio̱kä 3 ni wi̱i̱ cio̱kä, ci riet Kuɔth Nhial ɛ lat inɛ. Thɔl ɛ jɛ ley mi tekɛ pɛl mi wän wän rɛy leyni diaal tin te rɛy kakä Eden. Mi nyoth ɣöö mi jiök Jɔ̱ɔ̱n kɔn ɣöö yɛn dee ithɔɔli, ɛŋa mi jiök ɣöö bia rɔ bar kɛ duec Kuɔth Nhial di̱i̱t ɛ bee yi. Kä jɛ nɔn ca wä gɔ̱r ɛ gɔaa ni thɔl ɛ jɛn mi te pɛl mi wän wän rɛy kakä Eden kä ley diaal dee ci Kuoth kɛ cak. Mi nyoth jɛ ɣöö ɛn ram mi tekɛ pɛl mi wän wän mi jɔɔc ɛ ci muak gua̱n thuɔɔkni mi jɔɔc ɛ gɔaa ɣöö cɛ thuɔɔk ɛ lat ɛ rɛy tiekädɛ jɛn ɛ gat gua̱n jiäkni. Ji̱n ɛn walɛ ci thil thukä cɛ nɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ jɛ däk. Ca thuɔ̱k lat, kua̱r cikɛ thuɔ̱k lat, ji̱ duël Kuɔth ca thuɔ̱k lat, nɛy diaal te community ca thuɔ̱k lat, ci thuɔ̱k cɛ jiɛn kä kɛ thuɔ̱k, thuɔ̱k ɛ jɛn Yecu Kritho. Kɛ cɛ lat kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 14 ɣöö ɛn thuɔ̱k kä ɛn duɔ̱ɔ̱p kɛ ɛn tëk thil ram dee wä kä Kuoth cɛ bä kɛ rɛ. Mi nyoth ɣöö ji̱n, mi ji̱ ram mi la thuɔ̱k ɛ lat, bi community kɛɛliw bɛ rɔ mat kɛ kui̱du, bi kɛn ɛ go̱o̱r gɔaa ɣöö bi kɛn ɛ näk. Alɔŋ gaat maari di jiök gɔaa ɣöö canɛ thuɔ̱k canɛ jɛ lat cɛ rɛ kɛ min ci Baibol lat ɛ ɣöö ram ɛ thuɔ̱k ɛ cäŋ bɛ yɛ no̱o̱ŋ lia̱a̱. Kɛ ɣöö thuɔ̱k becɛ. An lat kɛ thuɔ̱k ɛn di jakä cuŋ ala gat Kuɔth. Cɛ rɛ kɛ min ci kɔn ŋa̱c rɛy Baibol ɛn ci kɔn lat cuk da̱ŋ rɛw ti ci kɔn ka̱m raar kä Mɛthiu cio̱kä 3 kɔn Tuk Cäkä Wa̱a̱ cio̱kä 3. Ɣöö pɛl mi wän wän jakä ji̱ kɛ ɣöö bia gat gua̱n jiäkni. Ji̱n gat gua̱n jiäkni mi ti kɛ pɛl mi wän wän. Mi la ji̱ a kam kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ. Ca ji̱ moc kɛ yio̱w da̱ŋ 10. Ca ji̱ jiök ɣöö gɔaa ɣöö bi rɔ kɛ gat lam kɛ kɛ. Kä ci kɛ wä cam ni kɛ kuɛn, a cäŋ ni mɛn gɔaa kuɛn, kä jɔɔc jɛ gɔaa wä naŋ kɛ käraan. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci mua duɔ̱ɔ̱p ben bi wä lät ni kɛ thilɛ däk kɛ yio̱w ti kual ni kɛ. Ɛn nɛɛnɛ mi cieen ɛmɔ walɛ rɛy cuëcni ti ŋuan tuɔɔkɛ. La ji̱ duël kuthni la kɛ ruac jiɛc bikɛ yio̱w ti ŋuan bi kɛn kɛ cɔl, bi kɛn kɛ cɔl, bi kɛn kɛ cɔl, ba cuëc wä lat, ba cuëc wä lat, ba ruac kɛ naŋ raar, ba cuëc wä lat. Kä run bɛ wä jɔɔc ɛ gɔaa ŋu, thilɛ ram mi ci wä, thilɛ ram mi ci wä, thilɛ cuëc mi ca lat. Ba wä lar ɣöö ci yio̱w cikɛ thuk kiɛ ci yio̱w cikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ka̱n ŋa̱c. Kä ruac Kuɔth cɛ lat inɛ mi thiec raan duɔ̱ɔ̱r kä cɛ bi wä lät min cɛ thiec ni jɛ thilɛ dɛɛk kɛ mi kualɛ ni jɛ. Ɛn nɔmɔ ni jakɛ kɔn kä bi rɔ jiäk rɛy ri̱t kɛ min ca lat kä Tuk Cäkä Wa̱a̱ cio̱kä 3 ɛn ɣöö bi kɔn nɛy ti wan wan kä mi kɔn nɛy ti wan wan. Bi kɔn tekɛ ŋäc as ɛ nɛ thuaal kɛ thɔl jɛ ley mi te pɛl mi wän wä rɛy ka kä Eden wal. Lueekɛ ji̱ my friend. Go̱rɛ gɔaa rɛy tëëkädu bi tëk kɛ tëk mi thil mɛɛny. Ci Yecu Kritho ruac ba̱ny piny mi cɔal i̱ ɣöö ni diaal tin ca rɔ rialikä kɛ bendä tin liɛpkɛ ɛ kɛ lunyda jɔk bi ka nɛy ti wi̱i̱ wi̱i̱. Ciaŋ wi̱c wi̱i̱ jɛ, especially ŋäc kɔn glass cup of water. Ɛ la glass pi̱i̱ni jɛn puɔ̱nyni mi ca cuŋ la jɔɔc ɛ lɔ̱ŋ ɛ ɣöö mi ca rɛydɛ moc kɛ pi̱i̱ la pi̱i̱ te rɛydɛ la ka thil niɛt. Ɛ jɛn kulɛ ro̱ŋ kɛ dee kä math kɛ jɛ mɔ. Ɛn walɛ jakɔrɔ kä bi kɔn ji̱ Kua̱r Yecu ti liɛp kɛ Kritho Yecu kä rɛy lo̱cni kɔn cärkɛ kɛ glass pi̱i̱ni mi ca rɛydɛ moc something mi jɔɔc ɛ ɣöö te rɛy pi̱i̱ni tɔ̱ te rɛy kɛ mi jiääk. Mi ji̱ raan Kuɔth ɛ ci ji̱ raan wa̱a̱ ɛ ci kath kuany kɛ bi Yecu Kritho bi jɛ guɔ̱ɔ̱r go̱rɛ gɔaa ɣöö bi yi̱k diɛɛr kɛ thuɔ̱k. Bi thil pɛl mi wän wän. Ci bi te wan gua̱n rɛy tëëkädu. Always bi la ni thuɔ̱k, go̱rɛ bi la ni thuɔ̱k. Kɛ thuɔ̱k, thuɔ̱k a Kuoth. Ca thuɔ̱k ca ilat. Kuoth a thuɔ̱k, kɛ Kuoth a thuɔ̱k, thilɛ kac mi wä rɛydɛ, ɛ jɛn kuël a buay kɛ jɛ mɔ. Kuoth a thuɔ̱k, Kuoth a thuɔ̱k. Kä ram mi ŋɛth Kuoth kɛ thuɔ̱k, bɛ yik la ni thuɔ̱k. Mɛ rɛwdɛ, wi̱i̱ dhi ni ci kac rɛy tëëkädu jakä ji̱ kɛ wä bia wut pany. Kä Galatian ciökä 5, kuëë la bɛth wala bärɔwdiɛn ci kɔn ŋa̱c a gɔaa ɣöö lät ciɛŋ, lät nyuɔɔn jɔckɛ, lät gua̱n jiäkni jɔckɛ, kä lät pua̱ny jɔckɛ, ɛ lër ciaŋ mi ci gɔaa di luaac, ciaŋ nyuɔɔn pal kunh gueyni yɔ̱ŋ kuan amäni tin diaal tin cɛtkɛ ti̱ti̱. Mi nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö ji̱n ɛn walɛ, mi kuɛn Galatian ciökä 5 bɛth wala bärɔwdiɛn kä ci liŋ a gɔaa ɣöö ci ruac Kuɔth ɛ lat ɛn ɣöö ciaŋ lërä, math kuani, yɔ̱ŋ tapä, something like that, kɛ ti diaal i̱ cätkɛ kɛn tɔ̱ kä bi go̱r ci rɔ bi woc thi̱n ɛ ji̱n gat thɔɔl. Thilɛ thɔl in ba wä go̱r go̱l kä puɔ̱nydu ji̱n yɛn a thɔl, ɛ kɛ yɛn kɛl. Ko̱i̱di ci ruac Kuɔth ɛ lat kä Baibol tuk cäkɛ wa ɛn ɣöö thɔl ɛ ley mi tekɛ pɛl mi wän wän rɛy leni diaal tëë ci Kuoth kɛ cak. Kɛn ji̱ Jews during that time kɛn lat kɛ rɔ i̱ kɛ nɛɛ Kuɔth kä ŋotdɛ ca duk Kuɔth ca ji̱ guur. The reason why jiök John kɛ, oh, yɛn kɛ yɛn ji̱, kɛ yɛn gaat gua̱n jiäkni, kɛ yɛn gaat cɛytɛn, kɛ yɛn gaat thua̱a̱l. Cäm bi lɛ lar ɣöö ci cɛytan cɛ kɔn influence kɛ yiëë mi la yiëë mi jiäk mi dɔ̱diɛn. Mi la yiëë mi jɔc ɣöö ci kɔn thuɔ̱k lat tin mi kuɛ kɔn lɛ bo̱o̱th pur mac. Kɛ nhiam bä kɔn nyuɔ̱th car mi gɔaa. Gua̱n jiäkni bi̱i̱ni kɛ. Kä ŋu jak jɛ kɛ ɣöö bɛ nam mɛtdä. Kɛ ɣöö jɛn ram mi te piny bum mi Kuoth. Te piny bum mi Kuoth. A Kuoth kuɛ control ɔ. A Kuoth jakä kä bɛ jal ɔ ci ri kɛ min jak Kuoth kɔn diaal kä jäl kä mɛ kɔn buaydɛ kɔn nɛy diaal jäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Kɛn diaal jäl kɛ kɛ luaŋ Kuɔth mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɛ rɔ̱ nhial. Mi thil ɣöö ci Kuoth bi moc kɛ luaŋ ci ciöt dee kap ci dee jal. Di ci ni kɛ thurbil la kap kɛ cuɔ̱ŋ ni kä kɛɛl kä bɛ Kuoth cuɔ̱ŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ deri ci ri kɛ mi dɔ̱diɛn mi thil puɔ̱ny kiɛ thil yiëë mi ca cuŋ derɛ tɛth ci ri kɛ jal. Inɔnɔ ŋiɛ ɣöö bi raan ciötdɛ kap ɣöö jäli kɛ tet Kuɔth nhial mi nyoth ɣöö Kuoth ɛ jɛn ŋot jäli mɔ. Yes, gua̱n jiäkni tëë piny bumä Kuɔth. Ɛŋu mi derɛ tuɔɔk ɛn ɣöö dee Kuoth derɛ ram te piny bumädɛ derɛ jak ɣöö bɛ mi jiääk mi cɔal ɣöö bɛ nɛy ti ŋuan ni kɛn ɛn walɛ bɛ rik ti ŋuan bɛ kɛ nööŋ kɛ ɣöö rik diaal tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn walɛ tuɔɔk kɛ tet gua̱n jiäkni. Duŋ thil ɣöö ca gua̱n jiäkni yuɔr piny cikɛ dee tuɔɔk. Why? Ɛŋu jak Kuoth kɔ bɛ nɔmɔ tuɔɔk? First, Cɛytan jak ro̱l nhial diaal kɛn cakɛ cak kɛ Kuoth. Cakɛ cak kɛ Kuoth tekɛ ŋäc ŋuanä kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Ŋäc raan ɣöö dee raan mi jiääk lat kä ŋäc raan ɣöö dee raan mi jiääk lat. Kɛn bä cakɛ moc kɛ free will cɛ ri kɛ ta̱a̱n te kɔn right now. Cakɛ moc kɛ free will. Kɛn te raan kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn te raan kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee raan mi jiääk lat kä te raan kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee raan mi gɔaa lat. Banɛ nɛn kä dämandan kä Jɔ̱ɔ̱n. Jɔ̱ɔ̱n ɛn go̱r Baibol cɔal i̱ Nyuth Jɔ̱ɔ̱n. Kɛ cäŋ kɛl ëë ci Yiëë Kuɔth cɛ ben kä jɛ kä Patmos, kuɛ la dhuɔl cɔal i̱ Patmos. Ci bok Kuɔth ɛ lat ɛ gɔaa ɣöö jɛn cua jɛ kap nhial kɛ Yiëë. Kä mëë cuɛ ram mi ruac kɛ jɛ nɛn cuɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiamdɛ. Jaak ëë cuɛ nɛn cuɛ rɔ guɔ̱ŋ nhiam jaak ɛn ɛmɔnɔ kä mëë ci jaak ɛ nɛn ɛ ɣöö guɔ̱ŋ rɔ kɛ jɛ mi nyuɔ̱n ɣöö lätdɛ mi jiäk. Cuɛ Jɔ̱ɔ̱n jiök ɛ to̱o̱n ɛn ëë ci rɔ bi guɔ̱ŋ kɛ ɛn lät mi ci kɛ ji̱. Ji̱n bi rɔ guɔ̱ŋ kɛ ram mi te bi rɔ guɔ̱ŋ kɛ ram ɛn te nhial. Ɛn palkɛ ɛ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi nyuth ɣöö nɛ thil rat dädiɛn mi dee rɔ guɔ̱ŋ nhiam ran. Jaak ro̱l nhial ŋäc kɛn ɛ ɣöö dee ran raan pal cɛ gɔaa. Ɛn ɣöö dee ran raan diɛn pal cɛ gɔaa. Which mean ŋäc kɛn mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa ɛ jɛn the reason why ëë ku Cɛytan ku lɛ go̱r ɛ gɔaa ɛn ɣöö ba riap vuɔl kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ŋäc ɛ ɣöö dee mi jiääk lat kä ŋäc ɛ ɣöö dee mi gɔaa lat. Mi nyuth ni ɣöö di ɛn walɛ ci Cɛytan cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Canɛ tekɛ rik ti ŋuan. Rik ti ŋuan tuɔɔk kɛ ro̱diɛn kɛ tam Noa. Tuɔɔk kɛ ro̱diɛn kɛ tam Noa. Mëë ci Noa ci naar tuɔɔk kɛ mi ŋuan kɛ. Kä dap kɛ rɔ gaat ti gɔw. Ci Baibol report ni kä Tuk Cäkä 1 ciök 6 ni wi̱i̱ cio̱kä. Cɛ tha̱a̱ny ni tha̱a̱ny thil lua̱ŋ kä ran. Kä Tuk Cäkä 1 thil lua̱ŋ kä ran. Ci gaat Kuɔth ci kɛn tuɔɔk kä bä kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɔr kä mëë ci ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cikɛ rɔ dap nyɛr ti balaŋ. Nyɛr ti balaŋ ɛn walɛ ka wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä go̱o̱r kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ guänh di ga̱a̱c why and how. La nɛy ti wäär, la nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ wäär kɛ li̱w di kɛ nɛn ɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nyɛr. Tekɛ jiökni kɛɛli cikɛ ni̱n ci wäŋkiɛn wä ni̱n ci wäŋ nyiet cikɛ wä ni̱n kä ci pua̱ny wäŋnikiɛn cikɛ wä ni̱n. Nɛy tɔ̱ tëëkɛ mi cikɛ influence. Ti wee cikɛ bi niɛn. Ala ɣöö ba nyɛr go̱r Kɛ ta̱a̱ mi ci gaat naath cikɛ rɔ da̱p nyier kɛ jɛ, ci gaat Kuɔth cikɛ ben rɔɔl nhial, bikɛ bä go̱o̱r nyier. Ci Yiëë go̱r kä nyiet cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci lër mi di̱i̱t cɛ ku tuɔɔk. La̱t kɛ ciaŋ lër rɛɛkä, ci rik ti ŋuan cikɛ tuɔɔk mɛni mëë ci Kuoth ɔ go̱r ɛ ɣöö bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bɛ jɛ lak kɛ nyɔc. Cua nyɔc cua nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cua nyɔc cua la wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cua nɛy diaal tëë ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë la̱t kɛ jiäk cua kɛ woc. Mi nyuuth ni ɣöö di dee kɔn wee amäni Cɛytan ëë te rɛy kakä Eden ca jɛ woc. Ca ti diaal ca kɛ woc. Kä mi ca ti diaal ca kɛ woc, ɛŋu jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö walɛ ti ɔw kɛ rik wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ceni kɛ rik ti lany kɛ rik kɛ la Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ nyɔc kɛ jɛ. Aw. Kä ca gua̱n tɛr kɛnɛ jaakɛ tëë ci ben rɛy kakä Eden kä cu ben bä kɛ ta̱a̱ mëëdan i̱ ci gaat Kuɔth cikɛ gaat naath cikɛ rɔ da̱p nyier kɛ gɔw kɛ jɛ ca jɛ lak jɔr ɛŋu. Ɛ ɣöö nɛ. Gua̱n jiäkni jɛn ɛ jak. Jak Kuɔth Nhial tekɛ lua̱ŋ ɣöö dee kɛ cieŋ piny pi̱i̱ni. Jak Kuɔth Nhial tekɛ lua̱ŋ ɣöö dee kɛ cieŋ piny muɔ̱ɔ̱n. Jak Kuɔth Nhial tekɛ lua̱ŋ ɣöö dee kɛ cieŋ rɛy jɔm. Jak Kuɔth Nhial tekɛ lua̱ŋ ɣöö dee kɛ cieŋ gua̱th ti ŋuan. Mi kɔn i̱ guic kɔn i̱ Cɛytan ëë ci ciek ëë ci wut ɛ lar ɛn ɣöö mɛmɛ jɛn ram min tuɔɔkä kä ram mi ci cak kɛ kui̱dä kä cua ciek cua thiec ɛŋa mi ci ji̱ mɛt. Cɛ wä a thɔl mi kula ram mi te pɛt mi wän wän thɔl ram mi ciɛ mɛt. Ɛ Cɛytan in kula Lucifer la gua̱n tɛɛr. Okay. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ go̱r kɔn banɛ tekɛ ŋäc mi thuɔ̱k thi̱n kä Baibol i̱ Yop ciök 2. Ci ruac Kuɔth ɛ lat ɛ gɔaa ɣöö kɛ cäŋ i̱ bä gaat Kuɔth Nhial nhiam Kuɔth Nhial kɛ jɛ cu gua̱n jiäkni rɔ cuɔt kɛɛl kɛ jɛ. Mi nyuuth ɣöö gua̱n jiäkni kenɛ guliw kɛ ta̱a̱m Nowa kanɛ lak kanɛ luäk kɛ lak kɛ ta̱a̱m Nowa. Jɛn gulɛ ŋut kɛ tëk mɛni ji̱ tiɛɛl tëë jiäk tëë kɔn ŋot kɛ kɛ tëk. Ɛ jɛn the reason why ŋot ɛ te kɔn kɛ riɛk ma walɛ. Ko̱mi ci Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ wal cɛ jɛ lak kɛnɛ jiätdɛ kɛɛl. Mi nyuɔ̱n ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa cärä kɛ car Kuɔth i̱ carɛ kɛ Nowa. Ɣöö dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa dee wä tuɔɔk kɛ Nowa. Ko̱ the reason i̱ lak Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ɣöö go̱rɛ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil rual mi thil jiäk mi thil ko̱r mi thil juɔc bɛ jɛ tuɔɔk. Kä cuɛ cɛp ni kä kɛɛl kä cuɛ la̱t ni kä kɛɛl kɛ wut mi cɔal Nowa. Yes, mëë ci Nowa cɛ cuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ gaatkɛ cuɛ go̱r ɛ gɔaa ɣöö bi puɔth baŋ Kuɔth i̱ ci Kuoth Nhial la rɛy tëkädɛ. Kä by the way, Adam kɛnɛ Eve mi ca Kuoth kɛ kɛnɛ kɛ jiök i̱ wiaa i̱ kuay rɔ̱dun i̱ thia̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ katkun. Kɛnɛ ka̱m kɛ. But ca ka̱m Nowa. Nikɛ cäŋ i̱ kɛny Nowa piny i̱ näk ɛ ley i̱ dan i̱ thop i̱ wi̱i̱ yiëë kä Kuɔth cu Kuoth Nhial i̱ jiök i̱ yɛn gaatku wiaa kɛ cä yɛ puɔth wiaa thia̱ŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kuaykun. Kɔn kɛ kɔn kuay Nowa. Ɛ ben ram mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ lat Baibol ɔ kɛ kɔn kuay Nowa. Mi kɛ kɔn kuay Nowa. Nowa ɛ jɛ ram mi cak Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ jɛ. Kä ruɔt dee da̱k ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ wal ɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil rik ba jɛ form. Ɛn täämɛ ɛŋu ku rik lɛ ŋot tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ mɛ te ko̱ri thi̱n te gua̱n jiäkni thi̱n te ŋu thi̱n. Ɛ ɣöö te Cɛytan ŋotdɛ ram mi da̱a̱n ni mɛ naan ɛ tok ŋotdɛ tëkɛ. Ɛnɔnɔ. Banɛ jek next time. Ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ, yɛn ɛ Kuɔth te tekɛ media, ɛ liak kɛnɛ luth mi do̱ra tekɛ yɛ banɛ pal, kɛ pal mi cɛk cɛk. Lɛr gua̱n thieekädu Yecu Kritho nhɔkɔ ji̱, mi la ti jiäk la diɛn walɛ, Yecu Kritho bɛ ben, bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ jɛ bɛ däkä bɛ ji̱ bɛ naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ri̱t rɔ jiäkniku, ri̱t rɔ dueeriku, ɛ liak kɛnɛ luth. Kɛ puɔ̱ny tekɛ Kuoth Nhial in ci Nhial ca köp bɛ yɛ tit gua̱th cieŋädun kɛ inɔnɔ.